بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Sura Baqara, ayat nombor 22ttún aijjar sobok cúru. Yar agor ayat ólor mazé hedayet adde gumrair etebare manúic ókkol tin dhái de hotá yían boyan gorá giyé. Tóile Allah pake e ayat ibár mazé Allar wahdaniyot ar Allah pakor kessú ehsánat ókkol, Allar ehsáni ókkol, Allar kudurut ókkol, ziín nizor bondalla bóliyeré Allah pake sórasór ehsáni baade ar kessú nógoré. Tóile hár ekkán cisor malik girós Allah, ar Allaye ze ehsán goijjé, Allah pake ze cis insán ólore diyé, iín oinno honíkiyór duara cómbob noó, e hotágan boyan gorér. الذي جعل لكم الأرض فراشا. Allah zibáye tuáñralla zominoré bisána hísafe banaiyé, zominoré tákonor kabel banaiyé. Zominor dhoil Allar kaenator mazé zominor dhoil aró bicí gula ókkol asé. E zomin yiánor dhoil aró bicí bicí zaga ól Allah banaiyé. Tóile ziínot mazé insán tákon cómbob noó, tái nofaré. Insán táibolla ze cis lage, cis íin nái. Toi zomin yiánoré Allaye insán táibar kabeló banaiyé. Ar tákibolla insánottú ze cis ólor zorurot, dorhar cis íinó Allah muháiya goijjé. Éçe bútore والسماء بناء, ar asmanoré Allah pake cót hísafe, sal hísafe banaiyé, sal. Ehón añáráttu yíantu diyán hotá buzá forer, ekkán zomin ar ekkán asman. Zomin hoilé nisolla bóliyóre estemal ó. Nisor hotáre buzáibolla, nisor théngor tólor eriyaré buzáibolla zomin estemal ó. Asman nizor matár uoror eriya, matár uoror zagaré buzáibolla asman estemal ó. وأنزل من السماء ماء, ar asmanottú Allah pake faníre nazel goijjé. Asmanor uottú faníre zominot mazé míkka félaiyé, zóror cókol loiyére eriya. Tóile ehón ziín néki asmanottú zór forer, eén añára buzí, ayator mazé yó hoódde asmanottú zór félaiyé, zór diyé Allah. Ze zóror bicí bicí faida ól asé, ze zóror fuçá doriyat foredde óito gilé ek kisímor hodún januar asé, ziíne zóror fuçá loibolla galoré agorí tá, ziínoré Urdur mazé sepi hoóde eriya. Toi e januar íinor mukót mazé fanír fuçá, baricár fanír fuçá zudi fore, muti boni zagói. Ar zomin ókkol fúai zagói, gas gusóla fúai zagói, gulagala nodóre, kéti noó. E zóror fuçá iín zottót zominor mazé fore, zominor zedún háil tottaza ziníc ól asé, íinottú uggúa kúci zahér ó. Hár ekkán cis tottaza, hár ekkán cisor mazé fata neeli aiyér, íñço óigil goi de íin taza óiye, háil mikká kalar loiyóre saité hotó cúndor lade, endilla rong óno ói zagói. Tóile kéti hotó cúndor gorí gulagala dóre e zóror fanír zoriya. Te e zór iín asmanottú fore mani añára asman kiyóre hoiyúm de? Uottú fore diya. Te asmanottú fore mani uor mikkáttú fore, uoror sisolla lofzó sama estemal ó. Toi honó uggúa manúic nizoré nize habil kuwalaile, nizoré nize dhoóñr kuwalaile, ba honókkan sizor dam zodi baráiyoré hoilé, yíattor mazé Urduwala har us chiz ki kimat asman chhu rahi hai hoó. Siz yíanor kimote asman súñer. Óde ite to asmanor uore uiththé goi. Ítare ita lamai nofaríba. Eén hoó, tóile uor mikká uçálla bóli lofzó sama, asman estemal ó. Endilla nisolla bóliyoré lofzó ardun, zomin estemal ó. Te hálake añára táki de ze zomin asé, ibá uggúa gula, gulguilla uggúa, Allar banaiya zominor híssa ariya, boólor dhoil. Endilla Allar Kuran Córifor boyan mutabek, yáni Allar hotá hísafe háñt tobka asé, endilla gula háñtto asé aró. Éçe bútore añára uggúa gulat mazé táidde eriya. Toi hé zomin ziín añárár théngor nise asé yá, yiánoré tákonor kabel banaiyé, oinno gulat mazé manúic tái nofaré, tákonor kabel noó. Tóile tákibolla ze ciz añáráttu lager, gula gala, kéti hola, dán, sóil, giñú, athá, moidá, totorhári, zeto dhoilla, iín zóror fúçar zoriya ói faredde. Toi zór uor mikkáttú forer, zór ibá der kéne, eén hoilé zór dónor ekkán hálot, obostá, zendilla niki añára uggúa deccit mazé gorom faní dile, uottú dhákkan gúroni ekkán zodi táke, gorom faní ola decci íbar uottú uriya. Essát baade tulíyoré sailé dhákkon yían, gúroni yían nisottú bíza, kintu faní hodin úruraiyóre fore. Tóile e gorom fanír báf íba uor mikká uçíyoré dhákkonot mazé bazí báf íba fanír cokól ektiyar goré dé, faní boni zagói. Íba algailé montor urut gorí faní hodin fore. Arebbar záfai dile essát baade algailé ódode arebbar faní hodin fore. Zominor mazé zedún niki kuwa asé, fanír dhefa asé, doriya asé, hal asé, sóra asé, zeçé zeçé faní ola zaga asé. Éntu faní báf boniyóre, báf dúañr dhikká cokól boniyóre uor mikká uçé, yárbaade miyúla bone. Toi miyúla bone uor mikkár ziyán eriya asé, uor mikká ziyán zaga asé, yían tó asman noó, añárár uore de eriya. Tóile e uoror goromor takot, goromor pawar hom zominottún aró. Uore ekká thánda mikká. Tóile ebar entú zibá niki fanír uottú báf uggúa dúañr cókolor mazé uor mikká uiththé, íin uore zaiyóre miyúlar cokól bone, eçíyar fanír báf íba ói uore ziín niki moósom asé, mahúl asé, háwa íin loiyóre mile. Te háwa íin loi miliyóre ki ói zagói? Faní boni zagói. Ehón zeilla deccir gúronir mesal dilam. Tóile gorom faníttún báf uor mikká uçíyoré zade hoçé uottú gúroni táile gúronit, gúroni farái honó mikká zai nofaré. Tóile íin báf íin faní boni zagói, algailé faní fore. Endilla zominottúno zeçé zeçé faní asé, íin dúañr cókolor mazé uor mikká uçé, zeddúr uçí fare eddúr uçé, ar uçíbar takot notá, uçíbar zaga notá, báf íinottú, dúañ íinottú, zeéñtte néki nize uçíbar zaga fúrai zagói, yían gúroni sáippá boni zagói. Tóile miyúlar cokól ektiyar goré, éntu zór hoiyóre fore. Iín tó zór doonor ekkán hálot, abostá keéng-keéng gorí de, sáinsdan ókkol, sáintis ókkolor risarc, ítarar hotá hísafe eri. Hálake añára musólman ókkol, imandar ókkolóttu e hotár uore yekin, biccác, ziyánot zora borabor cubá nái, Allah pake insánor fáidalla, insán iín zinda tái faribólla, gas gusóla ókkolót foran aibólla, mora zomin zinda óibolla, kéti, hola, gula, gala, ziín insánor zoruriyat ól asé, iín fura óibolla bóli Allaye zór hoóde híinoré féladde. Félaibár cokól sáintis óle zendilla hoibó hoók goi, zendilla goríbou gorók goi, ín bekkín Allar gorá. إن الله على كل شيء قدير. Allah hár cízor uore kudurot raké, yíano ekkán Allar kudurot. Tóile háir, ehón zór íin uor mikkáttu fore, وأنزل من السماء ماء, asmanottú faní fore, ziínoré zór hoói, فأخرج به من الثمرات, e faní íinor zoriya Allah gula-gala foida goré zominottú, رزقا لكم, tuáñrar rizik, tuáñrar hána, فلا تجعلوا لله أندادا, en óile tuáñra Allar loiyóre córik nogoijjó, Allar dóil oinno cízoré Allar borabor boliyóre nobuijjó tuáñra. Yar agor munafekor tin kisímor hálot boyan goijjé dé, éçe bútore hodún kafer óigiyoi dé en asé, iman aní baade kafer óigiyoi, endilla yó baás mufassirine keram ókkole formaiyé. Tóile ítarar mutallek Allah tinnán hálot ze boyan goijjé, yar agor sóbok zetará fúinne ítara buzí faribóu. Tóile ítara oinno oinno cízoré fuza goré dé, honó dhaárik Hóda buli hoói, dhaárik Allah buli hoói, dhaárik Hálek buli hoói fuza goré dé noó. Yáni Allar hañsé ítara fuza gorédde cíz íine zaiyóre cúaric goríbou, eén hoódde endilla Allar mesal ibá Allar dóil, añára dhaárik Allaré honó saái nofaijjúm. Tóile Allah ibát mazé dahá zadde, bút ibát mazé dahá zadde. Te ziyánoré fuza gorér, yíanot mazé ki Allaré dahá zar, eén hoitó saádde. Íine ki goríbou dé, Allar hañsé zaiyóre cúfaric goríbou. Túramura duniyair mazé bec kom óiye, guná hátá óiye dé óile íinor cúfaric loiyóre ham ói zaiboi, eén hoódde. Te ehón Allah hoódde, tuáñra tó zano, iín asman, zomin, manúic, bana, zór, diya, thaimor uore gula gala dóra, ar zominoré tuáñra tái faro fán gorí, borabor gorí banai diya, ziyót faár bana foré, ziyót zongol bana foré, ziyót gas bana foré, munaseb andazot, zetónot ziyót zendilla zendilla gorí diya foré, éilla éilla gorí di, tuáñra tái faribár kabel banai di, ziyánoré bisána buli hoó na, bisán. Tóile ar uoror eriyaré, asmanoré goiyáke salor dóil gorí banai di, tuáñrar gór, górot mazé gólile théngor nise ziín zaga asé, íinor mazé bisána bisáiyeré neçi faro, boói faro, gúmzai faro, thóri faro. Tóile uottú cát asé, sal asé, sal yíane tuáñre roit adde, yáni gorom adde sórotottú basar, zórottú tuáñre basar. Tóile yían uottú táke. Bisánor zagagán théngor nisottú táke. Allah pakor zomin, Allah pakor asman saitó gilé tuáñr góror cókolota. E zomin yíanor mazé tuñí gór bañdí faror, hár ekkán has harbar gorí faror, zoruriyat fura gorí faror, tákonor kabel. Tóile uottú asmanoré tuáñr zominor uottú sal banai diyé fán, góror salor dhoil éndilla lager. Tóile e cókolot mazé iín Allah banai diyé dé, Allattún iín banaibólla ar honíkiyóre nolá. Iínor mazé ar honókiyé córik nái, Allar fúañti ar honíkiyé noobíre, Allattú ar honíkiyóre bíra noforé. Tóile tuáñra kuffar óle, munafek óle de hotá iín zano, Allah baade ar honíkiyé nái de yían. Te noóile فلا تجعلوا لله أندادا, Allar mesal oinno cisoré nobanaiyó, Allar dhoil oinno cisoré nobuzíyo. وأنتم تعلمون, tuáñra zano, ítarattú zana asé wa. Yar agor asmani kitab ólor zoriya tará zani faijjé, Tourator zoriya, Zoburor zoriya, Injilor zoriya, kuffar ólottú, Yuhúdi ólottú, munafek ólottú zana asé Allar kudurotor mutalleka. Tóile tar baujudiyó tuáñra endilla mesal Allar dhoil oinno cisoré nobanaiyó.